Lain lagi kalau misalnya masalah pesugihan. Kan kata ya tuh. Memang bekerja sama dengan jin, tapi dengan syarat harus menyetubuhi anaknya atau istrinya. Engka to iya tu. Dissenga makkoro dan itu banyak. Mega. Nah, iya mega to itu matu berubah. Berubah mancaji makaleleang, mancaji olokolo. Itu karena perjanjiannya dengan jin. Memang engka. Ilmu itu ada, Pak. Jadi cuma kita kemarin kan sempat dimasukkan di TV itu yang Roy Kiyoshi ya. Nah, ada itu acaranya Roy Kiyoshi yang sekarang sudah dilarang. Karena itu memunculkan semua ilmu hitam. Kemana ni moba? Paddissengeng makkoi untuk mappasipulu dui maega. Paddissengeng ko napake untuk bekerja sama dengan jin sampai puasa 40 hari, kemudian tidak makanan-makanan yang berdarah. Kan kemana itu? Kemudian bisa bekerja sama dengan jin untuk iyaro jingnge bawangi waramparang. Begitu. Mega ta kata makkoro, tapi dengan syarat tumbalnya ada sekian. Harus mugirera sekian manu. Oh, begitu. Sebenarnya itu jingnge pada mati je tauwe, Pak Bu. Kongka anak ta lao bola, anak-anak lao bola ta, talengi di 5000. Ya kongka siko baje talessi di 5000. Akka 10 mi lao bola ta tuli tale di 5000, ya ko de talengi pasti makasolang. Tuli monro ko tu maccenne, yako tennia kaca nareppa jendela nagetteng. Tapi na pura taledi pasti taddeni sija. Mako mati tu jingnge. Setiap waktu ketika kita kasih setiap tahun pasti massinga. Pasti massinga nasaba depi kata waku. Pasti nalasaiki, ko tennia di napakatulu-tulu anakta. Karena memang engka lalenna nasaba Puang Allah Ta'ala malingi kemampuan untuk itu. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Karena itu yang mempengaruhi kita. Makanya ko engka keluarga ta atau ada yang hadir salah satu jamaah kita di sini, kama atau jamaah yang ada yang dekat, ya ko engka makkoro magampang tuh. Magampang. Carana yang kedua, saya pernah pelajari di gurutta, itu caranya ada dua. Ya ko iyaro tuli-tuli mappanoe, tuli mappano tauwe, biasa tong biasa makkeda mappano ko saloe, talengi paccappureng. Istilahnya, idi panoi, aja na tauwe tasuro. Idi sorongi terakhir, ko nadapi wettunna tawawangi. Kemudian tapodang memenni. Tapodangi makkeda, paccappurenni iyatu. Tapassukui ke. Kaya tu pappagurunna gurutta. Nasaba magai, na iyatu jingnge pada matidi tu, Pak Bu. Namo de gaga jinna siddi aju, ko tuli tabawangi tello manu okko tu, nappa tagorai, pasti engka matu ko tu maddimonri engka male tu. Nonroi jing iyatu. Karena memang jin kan begitu. Kenro-kenro monro, okko to ajue, oto okko gae. Iyatu ampai nappagurunga gurutta makkeda, ko engka aju melo mutebbang, naserre bulu-bulumu ko maddeppe ko, aja mutebbangi. Karena pasti engka pagonroanna ko tu. Karena dia ada di dekat situ, kuncina alengi kesempatan. Namu iya miro bangkungnge mutettekangi tona. Nappa mupodang makkeda, "Meka tu tebbang ko baje, ko engka isana adeko." Podang makko tu, berikan kesempatan dia pindah. Jellokangi onrong kada lette ko lokko ro ko engka. Baje pi nappa ki lo tebbangi. Tidak ada bedanya dengan manusia, Pak. Ya ko engka tau nonroi bolae na langsung itettai, pasti macai punnana. Pasti macai tu monroi, makkeda de musuro ka lette, na iya monroiwi. Kan begitu. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan. Ya ko de mubang, pasawai. Iya kan makko tu. Jadi usahakan podangi makkeda, "Meka tu tabbangi ko baje." Iya ko engka ko tu ade memenno. Karo ko lette ko lokko mabela. Baje pi tarewa tabbang, insya Allah tidak mengganggu itu. Mega tu tau nasedde. Taro niat panekke, dia bisa membunuh manusia, Pak. Wedding naunu tauwe, engka tu biasa tau makkeda nalai tado, mabolong ko kenalona. Itu jin bisa mencekik. Naulle. Bisa memang. Karena kita itu lalai. Biasa ki lalai. Iya jingnge kan de natinro. Itu, de natinro, yo de kan matinro ki. Makanya kita bisa lalai, dia tidak. Jaji aja takkadang kape tau mate, na tania izinna Puang. Tidak ada orang meninggal bukan izin Allah, Pak. Cuma ada orang yang meninggal, kamakie. Engka yaseng izin, karena memang Allah mengizinkan memberikan kekuatan kepada jin. Iya metto peberi lawanna jingnge. Jadi makanya perlu ki hati-hati. Iya ko engka maderri massoro-soro, idi sorong aja na sanre tasuro. Apa iya tu sanre maderri engka bacana le? Apalagi ko makkeda, "He, markanja wita na berengnge we." Singa ipe mataupe mako de nalekko. Kan makkiro. Kuncinya sederhana, Pak Bu. Dan saya sering menyampaikan itu dulu ketika, nasaba iya memang make marejjing irubah. Nasaba berbentuk keyakinan yokko masyarakat. Marejjing. Nasaba nasa nalasai tongeng aja. Engka memang toje tamata memang karena dia mampu toh. Iya rejjinna pak deni rita. Dia musuh yang kita tidak lihat. Maka je ko engka balitta na deni rita. Rejji paga. Sama kiro. Dan dia bisa membuat anak kita sakit. Nasemmengi ni anak e tamai bawang okko anak e. Nappa narubah bentuknya menjadi hawa aslinya, kan mapella. Masemmeng anak itu sampai seru matanna. Magi karena dia merubah wujud aslinya ketika dia masuk ke anak-anak. Kan makiro. Bayangkan hebatna jinge, Pak, istananya Ratu Balkis dia bisa pindahkan hanya sekejap mata. Ya. Jadi itu hebatnya. Dia bisa pindahkan rumah yang megah, istana yang besar, itu hanya dalam waktu yang sebentar. Coba. Jadi makanya penting ya tu ampai gurutta tuli napagurung sebelum matinroki ajjenneki, nasaba iya tu jenne malaika monroko, tidak mungkin jin bersetubuh dengan. Melo ko cemme ajjenne ko supaya ro jingnge ko wae tidak bersetubuh dengan. Kan makiro. Pa iya tu tau majjenne nonroni malaika. Dena mungkin maddeppe jingnge ko tu. Itu ampai suroki majjenne, ko to melo dio. Itu ilmunya. Cuma kadang idi deni pake iyaro. Disengeng itu. Magi ko to melo tama bola suroki mabbere selleng supaya jin yang ikut itu tidak ikut masuk ke dalam rumah. Magi ko manreki nattenneng kananre tattala-tala. Dari tong kananre tattala-tala. Nasaba itu yang memanggil jin masuk ke dalam rumah. Satu biji nasi itu bisa mendatangkan satu jin. Nasaba iyami tu nanre. Kan makiro. Jadi makanan yang terburai, magi ko to taro agaga nattengi Nabitta battingo-tingo, mesti disunnahkan untuk ditutup, itongkoi. Janganlah biarkan itu tertutup, terbuka. Aja biarkangi anre-anremu tabbuka, tutup. Minyak yang sudah dipakai jangan biarkan. Karena narekko engka na baunna itu minyak, jin akan meminum itu. Kan makiro. Mega apa idi mattaro bokai pattingo-tingo. No? Itu yang Iyatu ampai tomatoatta riolo napaleng, alengngi anu tu mutongko aja pattingo-tingoi. Engka tu lobo, tongkoi lobo. Itu. Jadi ini itu ilmunya dari dulu, Pak Bu. Orang tua kita dulu mengajarkan itu, tapi sekarang banyak orang lalai. Dena perhatikan. Karena memang juga jarang to penceramah mi bahas.